Nws tsis yog ua ib zaug lawm xwb, ua teb los txaab na. Twm txaab ob zaug zaum no na, kav cas taab, sawv daws nrog luj nrog saib os. Saib ces txiav no tab sis mas leej twg nyiag txiav sab xis. Ces kuv txiav, kuv cov mas kuv txiav sab no thiab kuv thaim kiag qab pob ntseg. Ho Soob Qhis lawv cov mas txiav kiag sab ntsim ntsej no na. Kuv tus nraud kiag txiav sab ntsim ntsej no ces yog no yeej paub tau tus twg txiav os. Kuv cov txiav sab laug tag nrho nyuj los ib yam nkaus. Xwb. Tej zaum nraj pom. Kuv cov nyuj thiab twm txiav tib sab. Kuv mas tsis thaim qhov twg li, txiav nkaus xwb. Sawv daws saib na, yog ib tug kav cas taab nyob peb zos, peb tus nais npab no txeeb luaj peb daim teb tas ntawd tus nyuj ib yim kuv tso hauv no, tus no yog tus txiav txim ib leeg na. Thiab tsis tas ntawd nws nyiag cab tus twm ib yim. Muab hais twb tsis tau tag nws ho tias tus no yog nws tus thiab na. Tus pog loj twb yeej phua ib yam nkaus. Tus pog loj twb yeej tsis txiav no phua thiab, phua thiab txiav sab hauv thiab. Kuv cov mas tseem tsis ntseeg los mus saib tag no cov tias. Yog koj tus los koj kuj yuav mus xwb, ho yog kuv tus los kuv yuav mus xwb, peb yog ib yim neeg. Hnub kuv mus tau tsis pom no lawv ntaus rau nram vaj na. Hnub kuv mus ntawm hauv yeej tsis pom li. Peb cov twm mas ua ke xwb. Yog hnub kuv mus lawv txhob ntaus nqa vaj es kuv twb pom kuv twb cab tsis yam kev. Twm mas txawm xya tau pob ntseg zoo zoo. Kuv txiav qhov no thiab kuv txiav ntsim ntsej no thiab tus nraud mas txiav loj zog. Qhov tus no mas tus riam txiav thiab ces kuv, tus nraud riam txiav tus no tau qhov no xwb. Txiav sab laug tag nrho, nyuj twm txiav sab laug tag nrho. Saib tua cees cov nyuj cov twm, saib tua cees xwb tsis dab tsi, saib tua cees xwb phaj tua cees. Yog koj li txiav ib co phaj ib yam, kuv li txiav ib co phaj ib yam, lus hais koom lus ces yuav li ntawd. Kuv ces txiav hnub ib ces peb yeej mus xyuas kiag na, mus xyuas tus tiav, ces chim no ces kuv muab sab pob ntseg no kiag rau lawv saib, muab kiag qhov no lawv saib, lawv mus saib saib tag nrho. Muab ntxiv kiag, coj cov no mus xyuas kiag, seb puas thooj no xwb, ho mus xyuas kiag Soob cov seb puas yog tiav sab laug, Soob cov mas yeej tiav sab xis. Mus saib tua cees kiag, mus saib, saib tag nrho cov twm xwb. Mus saib, kuv mas kuv lav ntxiag. Cov tid mas tib tug xyuas tid mas txiav nkaus li peb cov no ua cas ho txiav no, tib tug thiaj txiav xwb, mus saib txiav tag nrho. Mus saib kom tag nrho kuv cov twm, cov nyuj. Nyob cia lam tuaj, kuv tej no xwb mas tsis tau li. Ho hais txog ntawm nyuj thiab twm ces koj li txiav ntau yam lawm. Kuv txiav yog kuv li xya thiab kuv txiav phiv tus twg yog kuv yog phiv koj mas. Koj tus neeg ko mas los txwm ua rau kuv ua tus no thiab tus hmo ib cab thiab tus hmo ib cab mas kuv tham no sawv daws na. Tsis yog cab nruab hnub os. Kuv tus no mas yeej cab tsaus ntuj kiag. Cab kawg os twg koj pom peb kaw os, hais zoo lawm. Peb kaw twm, peb kaw twm nrad qhov twg? Ib tug kav cas taab hais kom zoo me. Tus twm no peb cov twm peb kaw qhov twg hais los mas? Mus saib me, peb niaj hnub las tsis pub twm nkag hauv na. Es tseem hais tias peb tso twm rau nrad li cas? Hais zoo na. Tsis yog tus no, tus hnub ib mas nws muaj nws os. Tus hnub ib tus Soob cab os. Tsis tsaus ntuj los? Tsaus ntuj mus noog niam tij Koob os. Noog niam tij Koob os. Koj tus mas cab ua ntej tab sis mas tus ib koj cab lawv qab os. Npog li cas kuv, kuv puas yog tus ntsib nkawd tom, kuv puas yog tus ntsib nkawd tod, kuv yog tus saib kuv tsom zoo zoo saib twb tsis yog na. Ntxoov Yim mus hais tuaj me. Qhia los? Tus ntawd kuv twb, Nyiaj Lwm twb pom, kuv twb pom, kuv twb saib tsis yog na, kuv thiaj nas tuaj txog tom pas dej Muaj Hawj na, nej tseem txog sab tid xwb na. Kuv cuab nram paj huab liab los khi ntawm qhov koj txiv khi nyuj, kuv hais no ntag. Tab sis mas phaj nplej zoo nkaus ciaj tshav tag kis peb mus xyuas, kuv hais no ntag. Li ntawd kuv tsis txawj hais, tab sis tus Yeej nkawd cab tsis yog. Ua ntawd kuv tus Seej no, kuv tus Seej no ob txog hlua los? Tsis no mus cab tus nraum teb soj, ib txog ob txog hlua tau los ib txog hlua tau? Ob txog tag nrho, kuv tus nraud tsis no kuv mus cab ib txog hlua kuv cab tau lawm. Nej cab los li cas kuv tus twm Seej na koj puas paub? Tus no ces cov no thiab mam li txiav txim, tsis hais dab tsi thiab. Kuv cab los no kuv ceeb huv huv lawm na. Yog kuv tsis ceeb ces nej twb tsis mus tso cov no tawg. Koj ho pom leej twg hais tias peb kaw peb cov twm xwb na? Nej paub hais tias kuv paub tsis tshua zoo lawm ces nej cia los nkaus tus no. Nco ntsoov na, qhov tias peb muab cov twm nyiag kaw no, tej zaum nraj ua tib nraj tsis npog thiab. Kuv mas ib sim neej kuv tsis tau txeeb leej twg tiag li. Cas koj ho txeeb kuv tus no mas? Kuv tsis tau nyiag leej twg li. Koj tus neeg ko mas. Yog leej twg ua ntu zus los na? Nco nyias lus os. Kuv ua ntu zus thiab kuv ua qhov twg rau qhov twg? Cas koj txeeb tus no? Koj tus koj txiav qhov no mas. Peb khi los sawv daws saib tso. Sawv daws cov qhov muag, saib tso, qhov muag na. Tag kis no hu cuam Yeej Tub tuaj saib lawm, yog yeej tias yog txiav tiag saib na, peb khi na. Nyuam qhuav txiav los txiav ntev lawm mas. Saib na. Tib qho ntsis ntsej tus no puas yog koj tus puas txiav ntsis ntsej xwb mas. Peb cov phua qhov twg tsawg tus phua. Tus no muab koj saib kiag na. Koj nyiag koj cev rau leej twg? Hu thaub nraj puas tau hais? Tham mas tham txog nplej xwb tsis tau hais qhov koj cab tus twm na koj puas paub? Es yog li koj muaj ob tug phawj twm los? Peb tug tus twg? Ib tug tus no xwb ne puas yog? Tus hnub ib twb tsis yog koj tus, tus no los sis no puas yuav yog koj tus lawm percent mas koj hais na? Nej hnub los qhov twg tsis muaj leej twg nrog koj paub na. Txawm yog paub zoo thiaj tias tus no tsis yog. Es yog paub tsis zoo ces twb tsis tias tus no yog peb tus lawm. Koj no koj yog ib tug neeg koj yug tsiaj na, 9 xyoo 10 xyoo koj mus saib ib zaug xwb. Peb cia siab li cas koj twb tsis paub twm koj ho txeeb peb tus dab tsi mas? Es koj yug tsiaj dab tsi? Yug tsiaj tsis muaj qhov pib txhob yug. Tsis txeeb li no koj txeeb leej twg tus? Puas yog txeeb tus mas? Tsis yog ces tsis no muaj cai hais. Vam saib kuj vam saib, muaj cai hais na. Txiav yog txiav qhov no na, kuv txhais tes no txiav, txiav qhov no na yog kuv txhais tes no txiav. Qhov no yog muab khi no pom. Sawv daws saib. Kuv ntoo tau lub ntuj. Neeg no ua ib zaug xwb tau tiag na. Tsis ua raws cai. Hais rau kuv maim na, kuv maim leej twg yeej paub na. Kuv hais mas, hais raws kuv maim na, nyias yuav nyias li xwb na. Kuv tsis mus txeeb koj li, koj tsis mus txeeb kuv li na. Cas ho ua no mas. Hais raws cai muaj cai dab tsi yeej mam hais tuaj. Koj cov txiav sab xis no, cas yog no koj hais tias koj cov txiav ib yam nkaus li no mas. Hnub ib hais tias puas yog koj kuv ab tau lus lawm. Kuv kaw tau hauv no koj puas mloog? Koj puas mloog a? Kuv kaw rau hauv no lawm. Tab sis mas qhov thaim no mas thaim ib nyuag loj zog, ces lub sij hawm luaj teb kiag, lub sij hawm luaj teb kiag ces neeg nyiag txiav kiag sab no na. Ces kuv yeej xoom xaim los lawm ntev. Tsis phua, txiav ntsis ib yam. Txiav ntsis ib yam nkaus tab txiav loj heev. Ces kuv yeej xoom xaim ntev los lawm. Ces hnub uas ces seb nej puas nyob hnov tos cab los xwb as, tus ntawd cab yooj yim xwb os. Ces kuv teb mus Yog kawg txawm lawv mus lawm thiaj tias mus cab los sawv daws saib ntxiv. Ces cab tus no los tsis yog. Ces yog peb tuaj mus qhov no txog tod thaum no yog 8 moos 9 moos na. Ib sab, twb tias sab laug no yog phua xwb tsis txiav, tsis txiav no los? Txiav ib sab. Mus saib os. Saib nraum teb no, twm tseem nyob os, twm tsis tau tuag os. Ces kuv yog tag nrho ib ncig tsis pom na. Ces tag kis sawv ntxov kuv thiaj teb mus. Tus nraud los zoo, cab tus nraud los xwb. Tus no mas los zoo, tus no mas yeej seej, tus no mas koj khawb kiag thaum me koj khawb ces nws yeej pw li os. Cov twm no kuv paub them, kuv paub dhau li. Cab tus nraud los ho tsis yog thiab, mus cab kiag cov tod los. Seb yog tus twg zoo thiab tus twg phem los nej yeej paub, ua li uas Xoob Txhim paub hais no, kuv ua ntu zus los lawm tab sis mas kuv tsis tau mus txeeb tus twg li ib zaug li os. Kuv tsis tau mus txeeb tus twg liaj tus twg teb, tsis tau mus txeeb tus twg tsiaj li. Kuv tsis tas koj hais seb txeeb qhov twg. Daim av no koj xub pom kuv xub pom. Koj tus neeg, koj thiab Xoob Txhim os, kuv hais koj, koj thiab kuv kwv tij, kuv txiv yog dab laug, koj yog muam yug xwb na, es koj ua cuag koj dab tsi? Koj lawm quav lawm zis, kuv lawm quav lawm zis, koj ua tsis ntshai npam lub ntuj daim av os. Tsis yog li lawm. Tsis ua li no. Ua dab tsi los ua yog qhov tseeb tseeb xwb. Ib tug xa ma xib no ua tsis tseeb no ces ua tsis tau xa ma xib. Sawv daws saib kiag tus no ces paub mas, paub tseeb mas. Peb ntshe los cia xyuas lawv txiav tsis pob ntseg no mas yog lawv hais tias lawv txiav no tab sis lawv cov twm tag nrho tus nyob tid thiaj txiav xwb. Ho lawv txiav sab no, ho sab pob ntseg no ces kuv cov kuv yeej txiav tag nrho no. Tsis pom qhov no, qhov no yog khi zoo no, khi no mas nag hmo kuv yeej khi lawm. Tab sis sab no nws yeej zoo nws li no lawm, puas yog uas khi es zawm pob? Saib xwb mas qhov tseeb thiab qhov tsis tseeb ces qhov no xwb ntag las. Ib zaug no mas txawm tias kuv phem kuv zoo los sawv daws saib na, npaum li no sawv daws saib na. Ib yam koj mus cab los koj puas thais? Koj txawm nyiam txiav sab sab xis koj puas thais hauv no mas? Koj puas muab qhov muag? Cab tim dej tus ciav thiab ntag. Nyob tod tag. Tej no es tu thaum me los theem thaum loj no es tseem hais tias yog lwm tus li thiab mas kuv tsis txawj hais. Tsis txiav pob ntseg kiag los thaum me los yeej paub kawg. Cov tub txawj ntxhais ntse nrog saib nrog ntsuas no, tus nais npab no yog tus ua ib ntu zus los tus txeeb peb cov teb tsis tas li ntawd, ntawm tus nyuj nws yog tus tas xem ib leeg na. Rau txeeb kuv txiv ob tug twm no huv ib tug cab los hnub ib tsis tau thaij thaij thiab tab sis mas kuv tsis hais tsis tau hais dab tsi na. Ho ib tug yog tus no, tus ntawd nws txeeb tsis tau ces nws ho txeeb tus no. Sawv daws nrog saib na, cov tub txawj ntxhais ntse uas neeg ua laj ua kam na nrog ntsuas nrog saib saib ib tug kav cav taab no puas yog neeg ncaj tsis ncaj.